Mae dydd Iau yn ddiwrnod y rhanfridiau. A fan hyn i ni mwynhau cystadleuaeth y Caseg Wag neu'r adferch dros 4 blwydd o'd. Wy'n credu mae ar y blaen, ife Aberaeron Santillana Valentina? Dyna enw i ti llon benni hwnna, dy fe, ond ie, da iawn i ti weid e. Ar edrych i ddiosg? Wel, dim ar y brig, mae wedi ennill. Wrth gwrs i Joanna Sioe Evans, Aberaeron Santillana Valentina. Y march yw Paloise Still Sebastian ag allan o Caseg Aberaeron Black Bess. Wy'n siŵr taw adran dy yw'r fam, ond fi ddim yn siŵr pwy adran mae'r tad yn dod o. Ac Andrew Phillips o Landysul yn beirniadu ac yn gweithio fel rhyw fath o therapydd yn y byd. Odi, fel ffisio bach i gyffyle. Odi, wi ddim yn deall gormod yn bwyty fe, mae Andrew'n boblogaidd iawn ac yn llwyddiannus iawn. Os oes ceffyl gyda ti mae'r cefen yn dost neu mae rhywbeth yn bod, mae'n ffri gweithio ti wrth gwrs na trwbl. Ac dire Andrew mewn, a mae fe fel y rhoi ddwylo arno a gall i twmlo le mae'r muscles neu rhywbeth o dan y got sy'n wrong, mae fe'n fel yn gallu ffindio bethach. Mae fe'n boblogaidd iawn dyn nhw dy hyn, a mae Andrew yn un o'r gorau yng Nghymru. A di bod yn byd y ceffylau ers dros hanner can mlynedd, wedi cael ei geffyl cynta'n 8 mlwydd o'd, a adran by? Adran by, ie, mae Andrew yn rhan fwyaf yn y blynydde cynt mae'r teulu wedi magu Ceffylau Rhan-Frid, ond y diwrnodau hyn, wy'n gweld Andrew mwy a mwy yn y cylch yr adran by yn dangos. Ac wy'n siŵr mae fe wedi pyrnu neu siaro, pyrnu rhyw adran by gyda rhyw fenyw yn Australia, so fi'n siŵr bydd hwnna'n cael ei allforio rhywbryd, ond adran by yw diddordeb Andrew y diwrnodau hyn, ond fel ni'n gweud wedi cael a trafod digon o'r Ceffylau Rhan-Frid hyn. Rhywbeth arall, mae'n dda iawn yn y gêm cardiau bridge. Ydy we? Yndi. Sa'n gwygelwydd? Wel? A'n bwysig cael diddordebau gwahanol. Wel, ti'n dysgu rhywbeth bob dydd yn bobl yn dwyt ti? Ac yn ennill nifer y gystadlaethau trwy Gymru. A bysau yna, twmlo rhywbeth mae fe, ti'n gweld? Y garden goch a'r hosglwm goch yn brawf. Mae Aberaeron Santillana Valentina sy'n ennill y dosbarth Caseg Wag neu'r adfarch dros 4 blwydd o'd yn rhan gogleddol y prif gylch gyda'r Rhan-Frid Cymreig. Third place 1322.